Sibenaken dage kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Cidahken keleng atendu si mbelin, janah kelini kami. I bas adep-adepenndu terkawal kap kami. Masmur 17 ayatna si pepituken. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, bagi si enggo iaturken gerejanta ibuat i bas padan si dekah nari, e me Sepanya 2 ayat 1 seh 3. Sepanya 2 ayat 1 seh 3, kuogeken man banta Kata Dibata. Pemindon gelah robah. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam, ope denga kam ikabangken bagi segal. Ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam. Ope denga seh warina Ia ncidahken rawana. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si Mada Kuasa, si Mada Geluh kami. Isehken kami bujur man baNdu i bas paksa enda, o Tuhan, sebab igejapken kami kegeluhen kami lit seh i bas paksa enda. Kerinana erkiteken perkuah ateNdu man kami. Kam si mpegegehi mpengasup kami ndalani wari-wari kami. Janah sura-sura kami, o Tuhan, maka i bas kerina kegeluhen kami, tetap kami banci ernalem erpengarapen man Tuhan saja. E maka kataNdu jadi gelemen kami, kataNdu jadi ciken tendang kami, ipesikap kami pusuh ukur kami, lako ndengkehken ngaloken kataNdu, kuasa KesahNdu si Badia, si ngkuasai pusuh ukur kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, i bas persadanta ras Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Pasion si peenemken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, 2 Petrus 1, ayat 1 seh ayat 9. Kuogeken man banta Kata Dibata bagenda nina Tuhan, si tersurat i bas 2 Petrus 1 ayat 1 seh 9. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo ndat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si Engkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus ka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Terjeng jenda kata Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, tema si seh man banta i bas wari enda, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Surat Rasul Petrus enda, suratna si peduaken man perpulungen kalak Kristen si nterem, si paksa e lit i bas kiniseran, lit i bas perbeben, ia iayak-ayak, ia itaban, ia ibunuh. Erkiteken mpertahanken kinitekenna nandangi Dibata. Terlebih paksa si e, i bas situasi tertekan, i bas situasi perbeben si mesangat enda, turah i je pengajaren-pengajaren si pangpang. Si atena mbabai kalak si enggo tek ndube man Kristus, nilah i bas sura-sura Dibata, dingen ngikutken pengajaren-pengajaren si pangpang e. I bas jaman si e, pengajaren si pangpang e itandai alu pengajaren Gnostik nina. E maka i bas situasi si bagenda me rupana, Rasul Petrus ngidah ancamen si reh ku tengah-tengah kegeluhen perpulungen, si banci erbanca maka perpulungen si enggo nandai Kristus ndube e banci nadingken kinitekenna, banci nilah i bas dalan ras sura-sura Dibata. E maka Petrus ersura-sura, segelah perpulungen e tetap ncidahken dimensi kualitas kinitekenna selaku anak-anak Dibata i tengah-tengah situasi perbeben si sangana reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, lit piga-piga hal i jenda si banci siidah. Si pertama lebe, uga kiniteruken Rasul Petrus i bas mpersingeti perpulungen paksa si e. I bas ayat 1 banci siidah. Surat enda i bas aku nari Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Ipetandaken Petrus dirina labo alu kiniganjangen ukur, labo alu kiniganjangen kesombongan rohanina sebagai sekalak ajar-ajar Tuhan Jesus. Tapi nina i jenda, surat enda i bas aku nari suruh-suruhen, doulos, budak yang sudah dibeli. Ertina Petrus ngadingken dirina maka ia sekalak budak si enggo itukur Kristus. Janah i bas ia enggo itukur Kristus ngaloken perkuah ate Kristus i bas kinilatunggungenna e. Ia iutus jadi rasul, jadi duta Kristus, lako nehken sura-sura Kristus. Bage pe mpegegehi kiniteken, pengarapen kalak si deban si ngenanami kiniseran. Bage me situhuna kerina sebagai anak-anak Dibata kita. Maka kita kerina situhuna e me budak-budak si enggo itukur, meherga kal, la alu erta doni, la alu emas pirak, tapi alu dareh Kristus si niamburken i kayu persilang. I bas kinilatunggungenta, i bas situhuna labo kita atan ngaloken kerinana e, tapi i bas si e me Dibata arah Kristus Jesus e nukur kita. Ia jadi kahulta. Ia jadi gancih sambarta. E maka i bas kita enggo ngejapken kerna si enda, uga kita menyadari maka tugas guna mpeseh keselamaten e ku tengah-tengah doni enda harus ka me enda sidalanken i bas kegeluhenta. Kita menjadi duta-duta Kristus. Kita menjadi suruh-suruhen Kristus. Kita jadi perpanjangan tangan Kristus. Kita jadi babah-babah Kristus. Lako mpeseh kebenaran, mpeseh katana, mpeseh kata pengarapen ku tengah-tengah situasi kegeluhenta genduari enda. Enda si jadi tugasta. Si peduaken, nina i jenda, Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Kai erbanca maka kita ngasup nandai Dibata ras Jesus e? Mulai kin kita ndabuh ku bas dosa i bas Adam ras Hawa nari, hubungenta ras Dibata enggo ndauh sirang. Dibata e badia kita meluat. Lanai kita ngasup nandai Dibata, ngidah kemulian Dibata. Kita ndauh i bas sura-sura Dibata nari. Tapi arah Kristus Jesus, si enggo mate gunanta, janah i bas kiniteken kerna perkuah ate Dibata e, arah si e ngenca kita banci nandai Tuhan alu payo. Genduari uga kita mengimani si e. Maka kam ras aku i bas kinilatunggungenta, i bas ketidakberdayanta, i bas ngelawan kuasa dosa, keteriketenta ku bas dosa. I je me Kristus e, Anak Dibata si Tonggal e, ibereken man banta. E maka i bas kerina si enggo ilakoken Dibata man banta i bas kegeluhenta enda, enda me situhuna si ncidahken keadilen, kebujuren ras kemulian Dibata i bas geluh enda. Dalam artian kai? Ola kari siakap ngerana kita soal keadilen, kebujuren Dibata e, maka harus bagi sura-suranta si seh lang. Maka harus kerina perdalanen geluhta enda mulus, la lit perbeben, la lit tantangen. Akap kami la lit sada pe manusia si pulah i bas persoalen, si pulah i bas perbeben. Terlebih-lebih kita anak-anak Dibata si enggo itempatken i tengah-tengah doni si dem alu dosa enda. Enggo pasti ngenanami persoalen-persoalen. Kita enggo ibenarken memang erkiteken perkuah ate Dibata, janah sialoken e alu kiniteken man Kristus. Tapi ula kita lupa, maka kita itamaken Dibata ku tengah-tengah doni si dem alu dosa enda. E saja gia enggo persoalen situhuna. E maka si berikutna perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi enggo sialoken lias ate Dibata, perkuah ate Dibata e, kita e me suruh-suruhen Dibata. Kai si harus silakoken i bas kegeluhenta? Selaku anak-anak Dibata si enggo ikelini, ikelengi, iselamatken. Uga harusna? Kita naksiken kerna si e bas kegeluhenta. Lit piga-piga hal i jenda menyangkut ku bas dimensi iman anak-anak Tuhan si ituriken Rasul Paulus nandangi kita. Si pemena lebe, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kericuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken lias ate Dibata, kita enggo iatanken, idilo, lako ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Janah alu penandaita kerna Dibata e, erbahanca enggo iberekenNa kai si perluken kita guna nggeluh nembah man baNa i bas kegeluhen enda. Penandaita si payo. Penandaita si payo kerna Dibata banci turah arah kinitekenta. Kiniteken e bekas pemere Dibata. Paulus pe ngatakenca, iman bisa muncul dari pendengaran akan firman Tuhan. Uga kita sebagai anak-anak Dibata i bas kegeluhenta. Si pertama lebe si jadi penungkunen man banta, enggo me payo penandaita nandangi Dibata e i bas kegeluhen enda. Sekian dekah kita jadi kalak Kristen. Sekian dekah kita ninta enggo erkiniteken man Dibata. Sekian banyak khotbah si enggo sibegiken. Mungkin saja enggo nterem anak-anak Tuhan si ngoge pustaka enda bolak-balik, Kejadin seh ku Ketangkasen. Tapi penungkunen si paling mendasar, terjeng ja enggo penandaita kerna Dibata e? Terjeng ja enggo kinitekenta e teridah dingen erbuah i bas kegeluhen enda? Kalak si enggo nandai Dibata, kalak si nggeluh i bas kiniteken, kegeluhen kinitekenna la stagnan, la berjalan di tempat. Tetapi wari lepas wari mengalami pertumbuhan, seh maka buahna banci inikmati kalak si deban. Enda menjadi penungkunen si mendasar man banta i bas kegeluhenta. Terjeng ja penandaita kerna Dibata? Terjeng ja kinitekenta nandangi Tuhan? Apakah setengah-setengah denga penandaita Dibata, seh maka rusur aru ateta? Adi memang payo penandaita Dibatanta e Dibata si perkeleng, si perkuah, engkai maka rusur mbiar kal kita ndalani geluh enda? Adi pernah kita naik mobil, naik angkot, kuakap labo kerina supir angkot e sitandai supir. Adi pernah kita naik pesawat, kuakap labo piga kita nandai pilot si mabai kita. Tapi amin bage gia, tetap ukurta i datas. Tek kita maka angkot, mobil, ntah pe pesawat si datasi kita e mbabai kita ku keselamaten, seh ku tujun mejuah-juah. Tapi engkai i bas ndalani geluh enda, enggo sitandai Dibatanta e Dibata si dem keleng ate. Dibatanta Dibata si engkuasai kerina geluhen enda. Dibata e Dibata si erdolat nandangi kai si jadi bas geluh enda. Tapi engkai maka mawen ragu kita, aru ateta, turah kebiaren i bas kita, i bas ndalani kegeluhen wari-warinta i tengah-tengah doni enda? Mari terus sipacu. Reh rusurna kita ndarami kai sura-sura Dibata. Reh rusurna kita ndarami kai si jadi peraten Dibata. Kita akan mengenal Dia lebih sempurna, lebih dalam lagi. Enda me si jadi perayakenta. Adi atenta nandai sekalak, adi atenta mengenal seseorang, ya, enggo pasti sijalin hubungen si mehuli ras ia, ma bage? Labo mungkin sekalak anak perana si nguda-nguda ngena atena si nguda-nguda e, lo ia perlu gelarna, lo ia perlu i ja ia tading, lo ia perlu i ja kutana. Tapi kalak si erngena ate enggo pasti sungkunina kerinana. I ja ia tading, kai pendahinna, kai hobina, kai makanan kesukaanna. Gelah alu ietehna kerina e, ietehna erbahanca meriah ukur si nguda-nguda nai. Bage kita. Harusna sieteh uga erbahanca. Segelah Dibata e malem atena natap kita anak-anakna si enggo itebusina. Sieteh kai si jadi peraten, ketedehen ate Dibata nandangi kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo ikelinina. E maka si berikutna perpulungen si ikelengi Tuhan. Kai nina i jenda? Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanna. Petrus ngataken enda labo dalam artian hakikat Dibata, lang. Kita ndigan pe la banci bali ras Ia. Kita ndigan pe la banci seri ras Ia. Tapi si nimaksudken Petrus enda i bas kinidibatanna e me sifat-sifat karakter Dibata e tersuan min i bas kita. Guna si e kap kita idilo. Guna si e kap kita ikelingi. Guna si e kap kita itebusi. Gelah arah penggejapenta kerna perkuah ate Dibata e. Arah penggejapenta uga belinna keleng ate Dibata e. La sisia-siaken kegeluhen enda. Tapi ikut kita i bas ncidahken, naksiken kerna biak-biak Dibata e arah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Uga kin biak-biak si harus sicidahken sebagai anak-anak Tuhan i bas geluh enda? Si pertama, erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Ertina kai enda? Kiniteken penandaita nandangi Dibata e, perkuah ate Dibata si enggo sialoken i bas kegeluhenta enda, la banci ngadi. Iman tanpa perbuatan itu mati, nina Jakup. E maka adi enggo sitandai Dibata ninta, teridah nge arah buahna. Teridah arah kiniulin si banci sicidahken. Kehadirenta mbabai kemalemen ate. Kehadirenta mbabai pembebasan. Kehadirenta mbabai keriahen man kalak si deban. Perbahanen-perbahanen si mehuli e enggo menjadi sada kebiasaan, bahkan sada kebutuhen nandangi anak-anak Tuhan. Man ise pe. Si peduaken, kiniteken e harus irakut ku bas pemeteh kerna Dibata. Ituriken Petrus enda menyangkut ku bas kai? Pengajaren si papak, si paksa turah. Gnostik, si atena mbabai kiniteken kalak Kristen ku bas hal-hal si la payo, si bertentangan ras sura-sura Dibata. La sitik genduari. Pengajaren papak e reh man banta. Pengajaren sesat e reh man banta. Tidak sedikit gereja menawarkan soal teologia kesuksesan, soal mujizat genduari enda. Labo kita ngajak berdebat soal si e. Tapi Alkitab la pernah njamin kegeluhen anak-anak Tuhan mulus. Tapi Dibata njamin maka i bas situasi perbebenta, Ia tetap ras kita. Keleng atena la erka i bas kita. Ia la nadingken kita. E janji Tuhan. Labo mulus jalan, la lit persoalan. E maka perlu kinitekenta e ibarengi i bas pemetehta kerna Dibata. Kuan-kuanen 1 ayat 7, bena-bena kepentaren e me erkemalangen nandangi Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan, kalak si punyai hubungan intim ras Tuhan, kalak si rusur jumpa ras Tuhan, ersada ras Dibata i bas geluhna. Ietehna apai sura-sura Dibata, apai sura-sura doni enda. La ia mudah terombang-ambing pengajaren-pengajaren si papak genduari enda. Dia punya sebuah fondasi keimanan si sue ras sura-sura Dibata. Maka mari sitambahi pemetehta kerna Dibata. Arah ja? Arah Pustaka Si Badia. Enda ulu kerina pemeteh i bas kegeluhen enda. Kerna kai pe lit i jenda. Kerna si la tersipati secara doni pe lit i jenda. Si tambahi pemetehta kerna Dibata. E maka si peteluken, adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Kiniteken, pemeteh kerna Dibata, penguasan diri. Penguasan diri labo saja menyangkut hal-hal duniawi. Sura-sura daging, tawaren doni si genduari, si mbabai kita ku bas kesenangan sesaat. Penguasaan diri juga menyangkut ku bas penguasaan iman. I tengah-tengah situasinta genduari enda, perbebenta genduari enda, wabah pinakit corona si sangat luar biasa, mpereh kebiaren man banta. Banyak orang yang sombong rohani. Sombong rohani yang kemudian identik dengan mencobai Tuhan. I bas kegeluhen enda. Kita ola bage. Kuasai dirinta. Maka kai pe ceritana, kita enda manusia si terbatas. Kita harus tetap erpengendes man Tuhan. Janah mari mulihi ku bas bagin si peduaken ndai. Pemetehta kerna Dibata, kepentaren si ibereken Dibata e, si pakeken ka i bas kegeluhenta. Je maka teridah dimensi imanta sebagai anak-anak Tuhan. Bukan iman yang konyol. E maka si berikutna, si peempatken. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Ate megenggeng. Adi bahasa Indonesia katakenna ketekunan. Lit anakta pentar, secara EQ tinggi, tapi la tekun, la banci berhasil ia. Tapi lit jelma enda biasa-biasa, pas-pasen ia. Tapi tekun ia i bas pelajarenna, tekun ia ngikuti kerina proses e, dungna kai, jore ka. E maka kita ituntut jadi anak-anak Dibata si megenggeng, si tutus, si saber, si tekun i bas ndalani erbage-bage proses si ibereken Dibata man banta. Jangan cari jalan pintas. Ula darami pengendesen si deban. Tapi bagaimana kita belajar taat, belajar setia di dalam proses yang Tuhan berikan buat kita. Petrus melala ngerana, "Sangap kam, adi reh percuban kenai kam. Sebab kinitekenndu e iuji desken emas. Emas murni, si tahan itutung i bas gara api." Sabar megenggeng. Erlajar kita nandangi Abednego, Sadrak ras Mesak. I ja ibahan Nebukadnesar patung emas, kerina rakyat wajib nembah man bana. Tapi ia teluna ngatakenca, "La kami nggit nembah. E maka tamaken saja kami ku api si gerulah." Merawa Nebukadnesar, gara rawana. E maka reh nina Nebukadnesar, "Tamaken si telu kalak enda ku bas perapin ah ndai, tama pitu kali lebih gara kasih," nina. E maka ipompa me gara api ndai. Itamaken me Sadrak, Mesak ras Abednego ku bas. Tapi kai nina Sadrak, Mesak ras Abednego? "Tek kami maka Dibata si sembah kami ngasup mulahi kami. Tapi aminna gia mate kami, aminna gia la ikulahina kami, asa ndigan pe kami la nggit nembah man dibata-dibata si deban." Ertina kai? Segala persoalan kita tidak harus selesai. Kerina persoalan enda la harus idungi alu happy ending, lang. Tapi kalak si tutus, kalak si megenggeng, kalak si setia, pasti i je icidahken Dibata kemulian. Pasti i je icidahken Dibata kuasa. E maka proses si dalani jadi anak-anak Dibata si megenggeng. E maka si berikutna, arus irakutndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tutus erdibata, ertina kai enda? La mpedua-dua Dibata, La pekulah-kulah. Melala anak-anak Dibata genduari enda reh ku gereja, ku perpulungen, ngoge kata Dibata. Tapi kerina e sekedar formalitas. Kerina e sekedar mungkin saja erkiteken mela ngenen kalak si deban. Langa alu pusuh si meciho, pusuh si tutus, pusuh si nggejapken. Maka aku labo kai pe adi la ras Dibata. Penggejapen si enda min aturna lit bas kita. La kap aku ngasup erban kai pe adi la ras Dibata e. Kalak si lit penggejapenna kerna si enda pasti tutus erdibata. Kai pe halangenna, kai pe tantangenna, bagi pengoraten PJJ-nta, dahilah Tuhan. Engkai maka kita nggit ndahi sada-sada jelma? Erkiteken lit nge keperlunta man bana. Lit siakap si perlu si peseh bana. Lit siakap si banci ilakukenna banta. Mari sidahi Tuhan. Sebab Ia ngenca si ngasup mengkelini kita i bas kegeluhenta enda. Bagi katana ndai, i bas Sepanya ndai. Uga i je bangsa Israel mulih iajuk. Maka keleng ate Dibata e, perkuah atena e, la erkira kerna kesalahen dosa bangsa Israel. Kita pe mon bage i bas kegeluhenta. Banci saja mungkin selama enda, i bas kita erkiniteken, langa mon-mon kita tutus i bas erdibata. Kita ninta anak-anak Tuhan. Tapi mawen engkelangi denga kita i bas ersembah man Tuhan. Banci saja erkiteken situasinta. Banci saja erkiteken pusuhta. Mood nina kin anak-anak jaman genduari, tergantung mood saya. Ulanai bage. Tapi tutuslah kita erkiteken kai? Labo kita ngasup adi la ras Dibata. Enda enggo 2 minggu kita i rumah. Kai dage banci sibahan, coba? I tengah-tengah mewabah virus corona. I ja dage gegehta ndai? Kalak si erjabaten, si erpangkat, bupati, menteri, la lit sada pe si banci nebeng si jadi genduari paksa enda. E maka kita uga, ulanai kita si pepihar ukurta. Bas Dibata ngenca lit kemalemen ate e. Si terakhir, buah i bas kinitekenta. Kai nina i jenda? Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakut kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Buah kinitekenta, e me kekelengen nandangi kerina jelma si benaken i bas komunitasta, jabunta, perpulungenta, gerejanta, e maka man kalak si deban si jumpai kita i bas kegeluhen enda. Enda jadi tugasta sebagai anak-anak Dibata. Gelah alu bage, mulihi kita ku bas ayat 2 ndai kai nina, Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate bandu. Enda janji Tuhan. Lias ate, kasih karunia. Sesuatu yang kita terima bukan karena kemampuan kita. Sesuatu yang kita terima, sada-sada hal si ialoken kita, labo erkiteken kinitumbungenta, tapi erkiteken mekuah ate Dibata. Si peduaken kemalemen ate, sukacita. Adi secara doni, pemere-pemere doni enda banci ibuat kalak si deban. Duit nindu banci pan ngetnget, jabatan nindu banci ibuat kalak si deban. Tapi sukacita anak-anak Tuhan, ise pe la banci nangkosa, sebab e isuanken Dibata ku bas pusuh ukurta, teneng pusuhta, dame perasanta, jernih pikirenta. Ise pe la banci muatsa e i bas kita nari. Mari, i bas minggu-minggu Pasion enda, tore erlajar kita lako mpelimbarui kegeluhenta. Si inget uga pengorbanen Kristus e man banta, ula lasam, ula sia-sia. Bali ras pengajuk Sepanya man bangsa Israel. Kai nina ndai Nabi Sepania man Israel? O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segal. Ope denga pernembeh ate Tuhan cigar reh ku kam. Ope denga seh warina Ia ncidahken rawana. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk ukur. Siakui kinilatunggungenta, siakui maka melala kesalahenta, melala kinilepakenta. Erlajar kita, mulih ku Dibata, jera kita, robah kita, sitadingken kerina si la payo e i bas kegeluhen enda. Erlajar kita man Petrus, rasul si bas pengogenta ndai mpegegehi perpulungen si paksana i bas kiniseran. Masih tandai ise Petrus, orang yang meledak-ledak, orang yang emosional, orang yang menyangkal Kristus. Tetapi pada akhirnya melalui proses, itandaina ise Kristus e, igejapkenna keleng ate Dibata e. Dungna bertobat ia. La salah jalan ia. Beda ras Judas. Judas e me jelma si ndayaken Kristus, menyesal ia i bas salahna e, tapi salah dalanna si dalanina. Kita la bage. Mulih kita ku Tuhan. Mulih kita ku Dibata. Sidalani dalan kegeluhen si suraken Dibata, lako sidalanken i bas kegeluhenta. Sebab kalak si enggo ikelengi Tuhan, kalak si enggo itebusi Tuhan, tapi tetap denga nggeluh i bas dosa-dosa, kalak si bage pentang perukurenna, pentang kinitekenna, janah la ingetna maka ia enggo itebusi Kristus Jesus. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, i bas katandu si enggo banci idengkehken ialoken kami i bas wari enda. Gia i bas erbage-bage situasi si idalani kami genduari enda. Tapi i bas wari si sendah, ipersingeti Kam kami kerina anak-anakndu arah katandu, Tuhan. Itandai kami Kam Dibata si melias, Dibata si dem keleng ate, Dibata si enggo ncidahken perkuah atendu arah Kristus Jesus e, gelah kami iatanken ngaloken kemulianNdu, iatanken jadi anak-anakNdu, si ngasup naksiken kerna kemulian ras keadilenNdu i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu kami, Tuhan. Pasu-pasu kataNdu enda. Gelah alu bage kataNdu enda mereken semangat pengarapen si mbaru man kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Terpuji termulialah Kam, Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami, Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh amin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin. Baptinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu, salam ate tedeh man bandu kerina perpulungen Tuhan. Selamat wari Minggu.